Welcome, it's Hanifa YouTube channel here. Lachinayi pa 13 October mu chaka cha 2022, mtsogoleri wotsutsa boma mu nyumba ya malamulo yemwenso ndi wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipani cha DPP mchigawo chakummwera, a Kondwani Nankhumwa, anayitanitsa msonkhano wa atolankhani womwe unachitikira mu mzinda wa Blantyre. Kumeneko a Nankhumwa anayankhulako zambiri zomwe dziko lino likukumana nalo mpaka dali pano, monga kupitirira kwa kusowa kwa mafuta, kuberedwa 30 billion kwacha ndi kutseka kwa nthambi ya ADMARC. Msonkhanowu, womwe anawutcha kuti tsogolo la dziko la Malawi pansi pa ulamuliro wa Tonse, kufunsa mafunso ofunikira, unayamba ndi kuyankhula kwa mkuluyo pomwe ananena kuti pakadali pano dziko lino likusowekera utsogoleri wa luntha ndi masomphenya, ndipo dziko lino likuzilamulira lokha, lija mchizungu amati autopilot. A Kondwani Nankhumwa, malingana ndi kuyankhula kwawo, akutinso dziko lino lilibe mtsogoleri yemwe akufunikira pamene mzika za dziko lino zaphinjika ndi mavuto ambiri kuti achotsedwe mu msingazi. Kwa iwo akuti anena izi kamba kakuti masiku apitawa komanso tsiku lililonse kukumatuluka nkhani zomwe ndi zowawa kuzimva kuti zikuchitikiranji, kumachita kuti Amalawi akuvutika kale ndi kupanda masomphenya kwa utsogoleri omwe ulipo pano pawo. Iwowa anapereka zitsanzo zingapo zomwe zachitika posachedwapa. Zina mwa izo ndi monga kusowa kwa ndalama zokwana 30 billion kwacha za AIP. A Nankhumwa anati kufikira pano boma kudzera ku unduna wa zamalimidwe umayenera kuti utulutse mndandanda wonse wa nyengo ya malimidwe a mchaka chino munjira ya fetereza wotsika mtengo yotchedwa Affordable Inputs Program, AIP. Pakadali pano nyengo ya mvula yayandikira, koma boma langoti zii ngati chilichonse mchito bwinobwino. Palibe yemwe akudziwa kuti chaka chino kuli zipangizo za ulimi zotsika mtengo kapena ayi, kumachitanso kuti mtengo wa fetereza unakwera kwambiri kufika pa 70,000 Malawi kwacha pa thumba limodzi lokha lolemera makilogalamu 50. Alimi omwe ambiri ndi akumidzi ndipo amapindula kudzera mu njira ya AIP sakudziwa kuti atani, ndipo ali ndi nkhawa yayikulu popeza mvula ndiye yasala pang'ono kuti iyambe kugwa. Iwo anatinso zakuti chaka cham'mawa kuli njala ya mnanu sizoti tizikambanso, poti aliyense mdziko muno akudziwa, ndipo ndi mmene chakwerera chimanga panopa, nkumapezekanso kuti fetereza akudula, chaka cham'mawa zinthu sizikhala bwino. A Kondwani Nankhumwa anatinso iwowa atsinidwa khutu ndi anthu ena akufuna kwabwino kuti boma lapatsidwa fetereza ngati thandizo kuchoka ku boma la dziko la Morocco wolemera matani 10,000, ndipo ndi wodabwa kuti boma langokhala chete osauza mtundu wa Malawi pa mphatso yomwe yalandiridwayi. Kapena akufuna agawane ku bomako feterezayo? Kapena akufuna agawane ku bomako feterezayo, poti paja ndi momwe akumapangira? Iwowa ananenanso kuti chowawa china nchakuti unduna wa zamalimidwe wataya ndalama zokwana 30 billion kwacha zomwe amati agulire fetereza wothandizira anthu osauka, ndipo sizikudziwika kuti ndalama zina zichoka kuti. Izitu zaza bomali litatuma kampani ina yogulitsa nyama ya mdziko la United Kingdom kuti liwagulire fetereza ku kampani ina ya Yara yakumeneko. Iwowa anadabwa kuti zitheka bwanji mmene lakulira boma la dziko lathu la Malawi kukauza madobadoba awagulire fetereza, kumachita kuti ku unduna wa zaulimi kuli mbali ija yoona za kagulidwe ka katundu ya Internal Procurement Committee, IPC. Kodi nanga nthambi ya boma ya PPDA inali kuti pa nthawi yomwe izi zimachitika? Nthambi zonsezi zinakhazikitsidwa poopa zinthu ngati zomwe zachitikazi, koma ayi, boma laberedwa masanasana dzuwa likuwala. A Kondwani Nankhumwa ndi wodabwanso kuti ndi ndani anali patsogolo pogula feterezayo. Zitheka bwanji ndalama zotere kungosowa osapezekanso? Nanga zalowera kuti? Kodi kampaniyi ilibe maofesi oti nkupitako? Zitheka bwanji unduna wonse kunamizidwa chotere? Izitu. Zikuonetsa kuti onse omwe akugwira ntchito ku undunawo sakudziwa chomwe akuchita. Pakadali pano bwezi mitu ikuluikulu itagundanizana pa nkhaniyi, koma monga mwa nthawi zonse a President a Chakwera ndi nduna ya zaulimi a Robin Lowe angogona ngati palibe chomwe chachitika. Iwowa anadabwanso kuti kodi 30 billion kwacha ndi ndalama zingati mu forex yomwe ikusowayi, kapena anthuwa achita kugwirizana kufuna kubera boma? Iwowa anapempha nthambi ya Anti-Corruption Bureau ACB kuti iyambe kufufuza ndipo olakwa onse azengedwe milandu. China chomwe a Nankhumwa anachiyankhula pa msonkhano wawo ndi kusowa kwa mafuta komanso ndalama zakunja. Iwowa anayamba ndi kunena kuti pa 7 August mu chaka cha 2022 mtsogoleri wa dziko lino a Lazarus Chakwera anayankhula ku mtundu wa Malawi ku BICC ndi kusimikiza kuti mafuta okwana malita 6 million afika kale mdziko muno ndipo vuto lakusowa kwa mafutali litheratu. Kufikira lero mafuta akusowabe mdziko muno ndipo zafika ponyanya kuti bola pa nthawiyo sizinali mmene zilili pano pamo. Anthu akugona kumalo omwetsera mafuta ndipo ena akusiya ntchito zawo nkumakagona kuma fuel station kudikira mafuta. A Nankhumwa anati mafuta ndi ofunikira kwambiri pa chitukuko ndi chuma cha dziko ndipo nzomvetsa chisoni kuti chuma chathu chili ku ICU kamba ka mfundo zosathandiza dziko lino zomwe a President a Chakwera akupanga. Dziko lilibe ndalama zakunja ndipo ndalama yakwacha ikunkanamwa agwa tsiku lililonse. Mabizinesi a anthu awukanika kuyenda bwino kamba kakuti awukanika kupeza zipangizo zopangira katundu wawo. Izizi zikuchitika pambuyo pakuti a President a Chakwera ndi gulu lawo anapita ku UNGA komwe anaononga forex yambiri pomanena kuti asayina migwirizano yomwe ibweretse ndalama zakunjazi mdziko muno, komatu pano abwerako ndipo ndalama zakunjazi kulibe ndipo mafuta akusowabe mdziko muno. Bungwe la International Monetary Fund IMF laneneratu kuti dziko lino lili ndi ngongole zomwe likukanika kubweza ndipo kutero sapereka ngongole iliyonse ku dziko lino. Izizi ndizowawa kwambiri kwa mzika za dziko lino, koma kwa a President a Chakwera akuzitenga ngati ndi zabwinobwino. A Nankhumwa anayankhula izi kamba kakuti m'malo mokhala mu office mwawo nkumaona njira zothanirana ndi mavutowa, a President a Chakwera ali kalikiliki kuyendayenda, kupangisa misonkhano ndi kuyendera zitukuko zing'onozing'ono ndipo akumazipasa ma allowance ambiri iwowa ndi akazi awo, kenako nkumawuza Amalawi kuti adeke poti akukonza zinthu mdziko muno. Kodi akukonza zinthuzi ndi kuyendaku? Pazachuma a Nankhumwa anauza atolankhaniwa kuti kusowa kwa ndalama zakunja, kusowa kwa mafuta ndi kuthimathima kwa magetsi kupangisa mzika zambiri mdziko muno kuti zitaye ndalama zambiri ndipo umoyo wawo wasokonekeratu. Iwo anafunsa kuti kodi Amalawi atani poti mtsogoleri wawo akukanika kuthetsa mavuto amagetsi ndi mafuta kwa miyezi tsopano. Amalawi atopa ndi kunamizira matenda a COVID-19 komanso nkhondo ya mdziko la Ukraine. Sizoona kuti dziko lathu lizinamizira izi pomwe mayiko oyandikana nawo monga Zambia, Zimbabwe, Tanzania, Uganda ndi Mozambique ndi ena kulibe mavuto ngati awawa popeza anathana nawo kale ndipo chuma chawo chikuyenda bwino. Kwa iwo anati nzodabwisanso kuti dziko la Ukraine lomwe likumenyedwa nkhondo panopa likutha kupereka zakudya ku mayiko ena, komanso dziko la Russia likupereka fetereza waulere ku mayiko ambiri. Pa ichichi a Nankhumwa analangiza a President a Chakwera kuti anthu ambiri mdziko muno sazamukhulupiriranso zonena zake, komati chuma chikuvuta kamba ka Ukraine ndi COVID-19 kumachita kuti iyeyo akuyenda kumapita mayiko akunja pogwiritsa ntchito forex yomwe ikusowayo. Iyeyo anatinso pali mphekesera zakuti mtsogoleri wa dziko lathu lino akufuna agule ndege yoti aziyendera kumachita kuti chuma chathu sichili bwino. Kodi pamenepa ndiye kuti akunamiza ndani? Pankhani yakusakaza ndalama ku nthambi za ADMARC, Gaming Board ndi ofesi ya Accountant General, a Nankhumwa anati ndizomvetsa chisoni kuti anthu ataya ntchito zawo kumachita kuti ntchito zikusowa mdziko muno. Iwo anatinso pa nthawi yomwe Tonse inkalowa mboma ankati akufuna kusintha nthambi ya ADMARC kuti izitha kugwira ntchito zake ngati business, koma lero m'malo moyisintha kukhala business, chomwe akwanitsa ndi kutseka nthambi nkuchotsa ntchito anthu ankhaninkhani. Kwa iwo akuti anduna zaulimi a Robin Lowe akanika kugwira ntchito yawo ndipo chanzeru chomwe angachite ndi kutula pansi udindo wawo. Izizi ndikuwonjezera nkusowa kwa ndalama zokwana 30 billion kwacha ku unduna wawo, ndipo pano akukanika kuyendetsa nthambi ya ADMARC mpaka kuyithetsa. Powonjezera apo, a Kondwani Nankhumwa anayankhulapo pa nkhani yakuthana ndi katangale ponena kuti amayi Chizuma sakupatsidwa mpata wogwira ntchito yawo mwaufulu ndipo akumaopsezedwa ndi anthu a mgwirizano wa Tonse womwewo. Iwowa anayankhulaponso za ana ambiri omwe akusiya sukulu pa njira kamba kosowa ndalama ya fees ku mayunivesiti ndi ma secondary school a mdziko lino. Kwa iwowa akuti ndi zochititsa manyazi kumaona anthu ambiri akupempha fees m'masamba a mchezo kumachita kuti boma lilipo. Pa ichichi iwowa anati sukulu ya boma imayenera ikhale yoti aliyense mdziko muno akhoza kukwanitsa, ndipo ngati sangakwanitse, boma likuyenera lipeze njira zoti ana asalephere sukulu kamba kosowa fees. Koma sizili choncho, ndipo boma likuyenera kupangapo kanthu kuti anthu asakanike kuphunzira kamba kakusowa kwa fees. A Nankhumwa anayankhulaponso kuti zomwe akuchita Kondwani Kachamba Ngwira pomaphunzitsa anthu momwe angapangire katundu limayenera zichita ndi boma, koma akuti alipowa alibe kufuna kuthandiza mzika za dziko lino poti anataya kale nkhani ya ma community college omwe boma lakale la DPP linakhazikitsa. A Kondwani Nankhumwa anayankhulanso pakukondera pakalembedwe ka ntchito kumati anthu a mchigawo chapakati ndi omwe akupeza mwayi wa ntchito kusiya anthu omwe ndi woyenera ochoka kumwera kwa dziko lino. Pomaliza penipeni, a Kondwani Nankhumwa anapempha mtsogoleri wa dziko lino kuti ayankhulepo ku mtundu wa Amalawi kuti akupangapo chani pa nkhani ya ku ADMARC, ayankhulenso pakusowa kwa ndalama yokwana 30 billion kwacha ku unduna wa zamalimidwe, athetse kusowa kwa mafuta ndi ndalama zakunja mdziko lino, ayankhulepo ngati zili zaboza kunena kuti akufuna kugula ndege yatsopano yoti aziyendera. Anapemphanso kuti ofesi ya Auditor General ichite kauniuni ku ADMARC ndi kupeza yemwe anasakaza chuma cha nthambiyi ndi kumuyimba mlandu, poti nthambi ya IMF yati sibwerekanso ndalama dziko lino. Kodi ngati dziko a President Achakwera akutani? Apo ayi angotula pansi udindo, apo ayi angotula pansi udindo wawo kuti alephera. Ngati angakanike kuchita zomwe anapemphazi m'masiku okwana 14, 14, a Nankhumwa anati amema anthu dziko lonse kuti apange zionesero posakondwa ndi momwe akuyendesera dziko lino. Muzionesero zomwe iwowa akuti adzasogolere ndi iwowa, akutinso amema anthu amipingo, mafumu ndi anthu awo, atsogoleri amabungwe ndi anthu onse a mdziko lino.